Halo, dobry, cześć, cześć. Tak. Co tam słychać, ludziska? Ja tak no na chwilę tego live'a odpalam, bo... O, 45 minut, coś takiego. Zaleciał na roboty. Słuchać? One. Tu. Taku. Jakaś ty. Tepy. Tam ludziska słychać, bo... Dobra, to. Kiedy mnie zaczyna, dzisiaj na łyk wody zrobię. Zaczynamy, ludziska. Dom jest tych. Okej. Było fajnie. O. A. I tu. Dobrze. Okay. Mikrofon był po drugiej stronie. Beczki sobie oblyka i mogę pykać.
Mhm. Dobra, to zaczynamy. Kurde, nie zdążyłem. Wiedziałem, że on się tam tak schowie. A mogę mu granat rzucić? Nie pomyślałem. Solo. No, tego, że nie przemyślę, no. Tam trochę inaczej opanować. Ale trudno. Już włączycie to. Bo mi się nudzi. Bo mi się tu nudzi. Co? No?
Siemka, siemka, cześć. Cześć Witek, cześć. Oblada. No. Palemy. Zbył gazu. Nie ma DJ, siemanko, lepszego. Co się? Sprawa. To jest jakieś wejście. O, tu jest. Granat. Polić. Nie, fałszywy alarm. Cieszy bardzo. Zdrowia. Ja zaraz dołączę, daj mi pograć. Ja? Pograć. Ja? Karpią z tą amunicją.
za to. Strom. Muszę. Kefirek. Manko, siemanko, cześć. Na moim skromnym strumyku. No jak chcesz, no. O, dzięki za suba. Dziękuję. Bardzo dziękuję. No zapytaj, zapytaj. Dzięki, bo kichołek, wiesz, i wyłączyłeś mikrofon, ale dzięki. Wspomniał.
Ja fajną mam już uzbierano, ile jest? 15. Coś mi tu chyba chodzi. Trzeba skupić. Ja się to tam zamykam. A, fajnie. Kuźwa, ja zaś w kaczej dupie, ja. Tyle, że ja mam takiego pecha zawsze. Tak, nie. Ach! Kurwa mać. Jak tam zostać? O, ale ładny sprzężek nazbierał, no. Chyba blada, no. Kuźwa, skończcie mi wysyłać zaproszenia. A, party. Jan? O, Nanek się Że bo... nakopia ci do szmot. No, za co? No bo spamujesz tymi zaproszeniami. Ja wiem, żeś ty tam jest i tam... Ja tylko 2 razy ci O, wysłałem. to oczy za dużo. I dopiero 2. To godzą ci oczy za dużo. Dobra, dobijać. No dobra. No już dobra. Co tam? Łodzian. Danek, który level masz? Poczekaj, ustaw, żeby nikt nie dołączył do nas. Danek, To? 19. który level masz? 15. Ej, weź daj uzupełnienie działu, nie.
No to ty mi to zrób. Ty masz ten. Ja jestem. No. Ojo. Nie zaczynaj to pany. Jo, miałem 51. Dużo musisz grać w to. 2 tygodnie. Od nowego Dobrze. sezonu gram. A jakieś winy macie? No mam 2. Słucham. Ja mam 83. Co? Tak. Ta gra jest łatwa. Co Czekajcie, mam wyjdźcie brać? z tego ino. A ja mam tylko tą Czemu? swoją. Aha, dobra. Za późno. Borys, to dobij, no. Ja mam swoją, właśnie nie tykałem. No jest to. Dobij, Borysku. Dawajcie. Ciskają się za to, że wody nie wykradłem. No elo. Hello. O, witam Borys. Wy się No, boję no, grać. Ale mam nadzieję, że dobrze nawet jakoś gracie. Miałem 53 minut. Już wiecie. Muszę cię zasmucić, mecz się dopiero zaczął. Wiem, oglądam live'a, wiem. Co? Jestem sławny. Znaczy, kanał duży, co nie unanka, ale co najgorsze jest, to, że jest duży kanał, jak co najmniej 3 osoby mogą wbić na live. Ale Lech, słuchaj, myśli, Właśnie. co za debile. Jeszcze raz, bo nie słyszałem. Nanek, Nie, bo- słuchaj, myśli, co za debile. Nie, aż taki szczery to nie jesteś. Kaczcie. Kaczcie. A kaj wylecicie. A, Ja tutaj. leci ta... O, dobra. Kacze, Nanek. No. A tu. Słucham! Nie słucham, cię wyrucham. Uspokój się! Mateusz, do babci. No, O, raz, Maria. dwa. Fuck, ile tu ludzi ląduje, ja pierdzielę. No to co? Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Zaraz to się wykaruje. Dobra, no. O, jakaś pompka? Jakaś pompka poproszę i tyle. Dobra. O Boże, najgorsze. Ej, właśnie grałem w scenie, solówkę No. i typie gdzieś około 12 skrzyń znalazłem. A ja nic nie Bo znam. nikogo nie było. No miałem ze 2. I Jedzie jeszcze się jednego bić. z pompy muszę zabić. Ile do was? Cicho, Borysku, teraz. Będą easy Dobra, kary. dobra. Easy gamey. Dobra? Na Tak. chwilkę. Typa tu luduje! Typa tu luduje, help me! Aha, typ dostał 122 po bani. Leży on? Help me, Nanek! Czekaj. Ja w ogóle nic nie mam, Ej, ja to nie jest mam dziwne. broni. Ja też! Nie biegnij za mną, ucieka! Uciekaj. Powołaj go, mam pułapka. Cip, cip! Cip, cip! Cip, cip! Cip, cip. Ty. Dobra, mam pistola. Ej, niby 250 subów, nie? A hopie 2 widzów. To nie zawsze. Kajcie tam uszczelił. No już zdychłem, bo jakiś typo mnie zdjął. O tylca. Co, już zdadacie? Zdaliście? Dawajcie. Borys, dołączy do nas. Znaczy na Nanka czekamy jeszcze. O. A Nanek przetrwa. To niech Borys już dołączy do poczekalni. Widzę, że karnet Na- masz, nad tobą. Nanek. Dobrze nade mną. Tylko masz tu przyjdzie. Jest. Dwóch typa. Czekaj, ja chcę to zobaczyć jak go rozpierdoli. Bo tam jest pułapka. Nie, A, zabuduje się. Bo tam była pułapka, wiesz? widziałem. Ja widzę, że już skończyliście. No. Czekaj, no zobacz, a co oni potem dali zrobią. Dołączaj, Borys.
Co? No dołączaj. No to wyślij mi, nie? No my już wyszliśmy. To O, zaproś no, go. Dobra, ale ja was nie mam znajomych i was dobra. nie mam. No jak dobra. Co to za larmo? Kuźwa, kto zaś wariuje z tymi zaproszeniami? Borys! No dawaj, Do no proszę. znajomych. Jo, ja cię dodać. Ja cię dodać. Weź, mówcie coś po śląsku. Nie mówi się po śląsku. Ja Kogo się mówi. po śląsku? Ej, to wyślijcie mi Po zapro. kaszubsku. Ty kaszuwa. Siema, Karol. Trzeba tego zaprosić, Borysa. Chodź tu, Borys, i nie świeruj palet. No to give me zapro. No to nie dałem możesz ci. przez Impra, nie możesz przez Impra Ja dołączyć? już jeden dołączę, wiesz? O, dobra, mam. Bartex. No, trochę Jo, przykro. Dołącz do imprezy i w Ej, Borys, następnej który rundzie masz sobie level? pykniesz. Borys, który masz level? Ej, słyszysz, Nanek, to robimy tak, dobra? Słyszysz? Jeśli chcesz, żeby jakiś widz zagrał, to robimy tak. Kto będzie najmniej killi miał, odchodzi. Macie się postarać w tym meczu, dobra? Robimy tak. Kto jest tym bardziej mniej zaufanym widzem odchodzi. Słyszysz? Gdzie tam cicho, moderator? No, dzięki za subskrypcję. Nie zapomnij o dzwoneczku. I o dajkaszu. Jo, ty nie zapomnij o Nie, a łbie. słuchaj, a jak Jobda miał najmniej killi, to też będę musiał odpaść? Nie, to wtedy przedostatnia Jo! Niech tak będzie. Gramy tym bardziej niezaufany odchodzi. Czy tam cicho, ty No, zaufany. no jest niezaufany. No co? Poety się Bo lepszy, no nie. Dobra, Dobra, tak. nie ściskajmy się. Dobra. Na lekka i lecimy. Co? Ja lecę na wulkanę. Gdzie wy lecicie? No w jedno Nie. miejsce chodźcie. To chodźcie tam. Chodźcie na słony. O ile dolecę. No lecisz, to wystarczy się parasole. Co ty Dobra. tam masz? Ten papierowy już zostawię. Nie polecam, ale okej. No co mam papierową parasolkę? Kuźwa, ile ludu tam leci. Kaj. No to co? O to chodzi właśnie, teraz będziemy robili tak. Nikogo nie ma. No, dzięki za suba. To ostatnio zginie, to mi chodzi. Nie ma za co. Ej, wy to lecicie. A Ej, bo Luca mamy blisko wstępu. Ja strzelcie. już widzę jednego typa przy fabryce. Przy fabryce jest. Dobra. Ej, radzę wam Luca strzelić. To je pompaj. Dobra, A ja wysłałem. już na pompa już je. Nie wiem jak Mi się było, ale zgodzi- już Luca wysłałem. Jo, ale mam fajny temat. Macie Chyba. coś ciekawe? Naprawdę tylko pompę znalazłem. Nie. Drugą pompę Bo mi- znalazłem. Bo mi wyskoczyło Gdzie z poleciliście? No, mnie trochę zrzuciło. Te, co się te porozchodziły po stronach. No, Wy tu zrzuciło dobre. mnie na bok. Chyba na dupę. To jest stary. Czoło chyba rzuciło. Dobra. Trzeba to kierować. Mam awupkę. Jak robimy na Queena, co? Nie wiem co to jest. Jak wina? Win A, wygrana. wina. No jak się No tak. Ja słyszałem Queena, kurde. uda? Udo się uda. Dobra, optymizmem się napowaj nam. Ja na razie ino mam ten. O, skrzynka w tej. Na stacji benzynowej Night. Ma ktoś jakąś broń? Ja mam dwie. Ja mam trzy. On se parkemkę. A DJ, Borys, stój no. give mi broń. Tu w tym domku Ja byłeś? mam dwie pompy i... Był ten Borys. O, już mam MK. Dankę, niebieska MK. Przyda się. Siemy Każdy sobie to domu. poleźliście, Jezusie. Na co? No my Ja pomogę was? widać